Вай элчано дийцина-кх вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Насаис далийна долчу бух болчу цӀеначу хьадисехь, ша аьлларг мел валахь: «Ла илаха иллаллаху, валлаху акбар. Ла илаха иллаллаху вахьдаху. Ла илаха иллаллаху ва ла шарика лаху. Ла илаха иллаллаху лахул мулку ва лахул хьамд. Ла илаха иллаллаху ва ла хьавла ва ла къуввата илла биллахӀ». ЯӀкъидухӀунна хамсан би асабиӀихӀ. Шен куьйга пхенний пӀелг дагардеш, и дешнаш элира-кх вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул тӀаьхьа элира-кх цо, Делера салам-маршалла хилла цунна: «Ман къалахӀунна фи явмин», и дешнаш аьлларг мел валахь ден чохь, «ав фи лайлатин», я буьйсанна, «ав фи шахӀрин», я баттан чохь цкъа уза и дешнаш аьлларг мел валахь, «сумма мата фи заликал явм», цул тӀаьхьа и дӀакхалхахь, и аьлла долчу ден чохь, «ав фи тилкал лайла», я оцу буьйсанна и дӀакхалхахь, и аьлла долчу буьйсанна, «ав фи залика шахӀри», я и аьлла долчу баттан чохь и дӀакхалхахь, «гӀуфира лахӀу занбухӀ», шен къиношна гечдина а волуш лийр ма ву боху вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.